Ladôm ureuëng kon kriet keu teungku, iya teuh liet. Taun. Meutaun. Ata gob keu gob susah geuganyan. Na ureuëng jak lakée seudeukah. Keu soe geulakée? Kon keudroe geuh, keu gob. Adak talakée keudroe tapi that. Geubeudôh ureuëng ladôm gak tham. Ata gob keu gob, bék geuhnyan. Idroeneuh teungku, neuneuk bi droeneuh, nyang kupiah nyang na teu ulée droeneuh jok keu teungku Radé, keu teungku Bajée Baték. Kungieng ilôn, kuprotek. Bék neujok kupiah nyan keu geuhnyan. Keu soe kujok keu droeneuh? Kan pokok jih ka hana kajok keu lôn, pokok jih bék kajok keu jih, kajok keu ureuëng laén dah. Maka cukup paléh lôn. Ya ke? Ata gob keu gob itu nyoe bungéh teuh, kan ata geutanyoe ngon. Nyan meutaun, nah, taun ija brok budok andok. Papa donya meunyoe lagée nyoe keujadian ureuëng. Na ureuëng ini meuseudeukah keu aneuk yatim, geutham. Bék ka meuseudeukah kon buet, aneuk yatim gumpéng nyoe. Kantô camat na ibi péng, rumoh sikula na ibi péng. Ha, peue seudeukah saát keu aneuk yatim. Mangat that aneuk yatim na. Ramé ureuëng laén tu nyang payah tabantu. Teumeujik ka gohlom lheueh, meulasah ka gohlom lheueh. Macam lah alasan, pokoknya geuteu'oh lah karang. Nyang pokok jih bék jadi ibi lé ureuëng. Na gampông tanyoe meunan? Tameudoa bèk na. Nah. Na ka beuet nyoe. Meunyo na lagèe akai nyoe meureumpok ngon lôn satu kuraja ié yo. Ha, ngaga akai nyoe ju. Hana kah? Nah. Jadi nyoe jaroe entah ke. Nak katuri ju keudeh malam nyoe. Ramé teungku ureuëng protes meunan. Hai lôn kalon bak jak peugah-peugah rumoh BMU. Até tren-tren jak peugah rumoh BMU nyan. Beuklam boleh tajok ipai sungai, di pukon di Sungai Pauh. Desa pukon Dusun Tanjung. Até tren-tren ni kamoe jak peugah rumoh BMU nyan. Na ureuëng geupeugah, han cocok rumoh nyan keu geuhnyan. Pakon kon geuhnyan sidroe ureuëng gasien di gampông nyoe, na laén lom. Deudam jaweueb. Mai kamoe rencana meupeugah rumoh geuhnyan. Kan bèk neupeugah ata geuhnyan ri, na laén lom bak sagoe jih. Kan siribèe péng na geubi. Han geujok. Alasan macam-macam tu. Nyan seuréng tareumpok tu. Nyan geukheun syuhhun muta' dalam bahasa kitab. Bakhil yang sudah dipupuk hingga dia itu tumbuh begitu pesat, akhirnya jadi dengki khianat. Nyan dengki khianat nyang bahasa Aceh. إن الله وملائكته يصلون